Тут стоял дом Сетмер Монтара. Вот в этом доме немцы 212 человек э, крымских татар сожгли. Ну, жители этой деревни сожгли. Они ушли зимой, полгода были э, в лесу, ушли туда в горы наверх. Мой отец тоже там был в лесу. Köyü yaqtılar. Dağğa, dağ içine barıp, doğru noyabr, dekabr, yanvar, fevral, martnıñ on beşinece dağ içinde yaşadıq, a bu dağlarnıñ içinde yaşadıq. Aş-suv yoq edi. Balalar ağlay, aş dey. Eñ büyükleri meni qorqa-qorqa kelip köyden tüşip, yanğan qartoplar, martoplar bir şeyler tapsam alıp ketem. Bu üç yaşında edi, bu qardaşım, aşay ediler. Я всю дорогу плакала, слезы текли, душили меня. Я даже не могу вот вам передать вот это все, насколько, как будто бы я вот столько я знала это. Я вообще-то не знала Крым, ну что мне было 3-4 года. Ну, я очень, на меня это вот подействовало тогда. Üçünci künü, köyni yaqqan soñ, üçünci künü babamlar kelip, bu yanğan adamlarnı o yerge kömgen ediler. O yerde çuqur bar edi, lemse soldatlarınıñ çuqurı edi o, olarnı alıp kettiler. Soñ bularnı, olarnı cıyğan soñ, babam qaytıp aytqan edi, o çuqurğa cıydıq o adamlarnı, dedi.